Bismillahirrahmanirrahim. Wahaikum jamin bitahiyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukru lillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala hadan nabiyil karim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran amma ba'd. Wa ya ibadallah, ayah bunda jemaah sekalian, dimanapun berada, Rabbi a'udzubika min hamazati syaitin wa a'udzubika Rabbi ayahdurun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma iftah lana qulubana wa alhimna rusydana wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ngobrol perkara akhlak bersama saya Ustadz Oren. Ayah bunda jamaah sekalian dimanapun berada, materi kita pada kajian sekali ini adalah kita akan berbicara tentang balas keburukan dengan kebaikan. Rasulullah mengajarkan kepada kita, ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwalah kalian dimanapun berada. Artinya apa? Takutlah kepada Allah untuk melakukan maksiat. Ya, takutlah kepada Allah, ya. Wa'at ibis sayyatal hasanata tamuha, dan ikuti sesuatu yang salah, ya, dengan kebaikan untuk menghapusnya. Artinya apa? Ketika kita melakukan dosa dan maksiat, cepat kita lakukan kebaikan untuk menghapusnya. Artinya apa? Kita beristighfar minta ampun kepada Allah agar kita tidak mengulangi kesalahan itu. Di ujungnya apa? Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Bergaullah dengan manusia, dengan siapa saja, dengan akhlak yang baik. Kenapa Rasulullah SAW diutus ke bumi, diutus ke dunia ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ayah bunda, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, kata beliau. Sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Bahkan dalam Al-Quran Allah mengatakan, ya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, mempunyai akhlak yang paling agung. Ya. Bahkan dalam ayat yang lain, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus engkau ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam, bukan hanya manusia. Betapa banyak akhlak beliau yang kita dengar, bahkan kita simak dalam kajian-kajian. Ya. Beliau ketika fisik beliau dihina, dicemooh, dicaci maki, beliau memaafkan kesalahan orang itu. Tapi ketika agama, ketika Islam yang dihina, maka kita bangkit untuk membelanya. Tapi pribadi tidak. Betapa banyak riwayat dan kisah kita dengarkan ayah bunda jamaah sekalian, hebatnya Rasulullah ini. Gara-gara itu berbondong-bondong orang masuk Islam karena akhlak beliau. Ketika beliau Fathu Makkah, ya, ketika beliau kembali ke Mekah, dan saat itu orang-orang kaum kafir Quraisy ketakutan karena umat Islam sudah mayoritas di Madinah. Apa yang terjadi ketika beliau pulang? Kaum kafir Quraisy ketakutan, tapi beliau mengatakan, dengan bijak beliau mengatakan kepada kaum kafir Quraisy, siapa yang masuk Ka'bah, siapa yang masuk rumah pamanku Abu Sufyan, dia selamat. Well, Abu Sufyan saat itu belum bersyahadat, belum berislam. Tapi beliau menjamin siapa yang masuk rumah Abu Sufyan, siapa yang masuk Ka'bah, selamat, beliau maafkan. Dan sebab itu ternyata apa yang terjadi? Iza ja'a nasrullah wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillah afwaja. Sabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Artinya apa? Orang berbondong-bondong masuk Islam karena akhlak beliau. Salah satu kisah yang ingin saya sampaikan pada kesempatan singkat ini ayah bunda jemaah sekalian, ketika beliau rutin melakukan ibadah sholat subuh berjamaah ke masjid, sebelum berangkat itu beliau melewati rumah Yahudi. Dan setiap melewati rumah Yahudi ini beliau dilempar dengan kotoran. Kadang-kadang Yahudi ini melempar dengan kotoran domba. Yahudi ini ngumpet.
bersembunyi. Rasulullah tersenyum, beliau tidak marah. Beliau bersihkan sorban beliau, jubah beliau. Besok dilempar lagi dengan kotoran unta, beliau tersenyum. Dilempar lagi dengan batu kerikil, beliau tersenyum. Bahkan dalam riwayat diceritakan beliau dilempar dengan kotoran si Yahudi. Beliau tidak pernah membalasnya. Singkat cerita ya bunda jemaah sekalian, ternyata ketika beliau melewati sebelum subuh rumah Yahudi ini, si Yahudi belum bangun. Belum terbuka jendelanya kalau bahasa kita hari ini. Beliau menunggu, beliau rindu. Apa yang beliau rindukan? Beliau rindu ingin ditimpuk. Adakah manusia hari ini akhir zaman rindu ingin dilempar dengan kotoran? Tidak ada. Itulah Rasulullah SAW. Nabiullah, Nabi kita, Rasul kita. Ya. Beliau tersenyum, beliau menunggu. Kalau bahasa kita hari ini 10 menit, 15 menit. Azan berkumandang, muazzin Bilal sudah saat itu mengumandangkan azan. Beliau bergegas ke masjid karena beliau jadi imam. Selesai sholat, beliau pulang. Melewati rumah Yahudi. Dan beliau berhenti lagi. Kenapa? Beliau ingin melihat situasi dan kondisi. Mana sahabatku ini? Aku rindu ingin dilempar tadi pagi, kok nggak bangun? Ternyata tetangga Yahudi itu keluar. Muhammad, ada apa? Aku melihat tetangga ini mana? Aku rindu ingin ditimpuk. Dilemparnya, mana dia? Oh Muhammad, dia sakit, dia meriang, dia humma, demam. Allah alam apakah semalam habis main gaple atau nonton bola? Kalau bahasa kita hari ini ayah bunda jemaah sekalian, apakah Rasulullah mengucapkan Alhamdulillah? Tidak. Beliau ikut bersedih, beliau bergegas datang ke rumah. Sampai di rumah apa yang beliau lakukan ayah bunda jemaah sekalian? Beliau tanya kepada istrinya, ada apa di dapur? Wahai sayangku, ambil. Aku ingin memberikan, sahabatku lagi sakit. Ketika diambilkan makanan atau buah-buahan kurma, dimasukkan kalau bahasa kita dalam plastik hari ini. Beliau datang ke tempat si Yahudi yang sakit. Beliau getok pintunya. Yahudi itu berkata, buka aja, pintu gak dikunci. Ketika beliau dorong pintu, beliau mau masuk, si Yahudi menggigil ketakutan. Kenapa? Karena dia tahu Muhammad datang. Dan dia berburuk sangka, bersuuzon kepada Rasulullah. Muhammad datang, pasti akan membunuhku. Dia menyangka dalam plastik itu ada bom. Dia menyangka dalam plastik itu ada pedang, ada pistol, ada senapan. Mendekat Rasulullah, Muhammad jangan bunuh aku. Rasul tersenyum. Apa kata beliau? Aku dengar dari tetangga, wahai sahabatku, engkau sakit. Aku rindu, tadi pagi menunggumu lama sekali. Aku datang, aku menjengukmu, dan aku membawa makanan buatmu dan buah-buahan. Yang keluar apa kalau bahasa hari ini? Allahu Akbar, makanan lezat. Ya, makanan indah, kurma, buah apel, buah jeruk, ya semangka, buah naga. Allahu Akbar. Saat itu juga si Yahudi yang sering melempar beliau dengan kotoran, saat itu meneteskan air mata dan mengatakan kepada Rasul, kepada Nabi kita, ya Muhammad, hari-hari engkau aku timpuk. Keluarga aku belum menjengukku melihat aku sakit. Tetangga aku, jiranku belum melihat aku. Tapi engkau datang kepada aku membawa makanan, buah-buahan. Demi Allah, ishhad ya Muhammad. Ishhad ya Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Dan aku bersaksi. Wa ashhadu annaka ya Muhammad anta Rasulullah. Aku bersaksi engkau Muhammad betul-betul utusan Allah. Tidak ada akhlak orang Arab sepertimu. Hari ini aku berislam. Aku akan berjuang bersamamu. Allahu Akbar. Ayah bunda jemaah sekalian. Karena akhlak beliau, balas keburukan dengan kebaikan. Orang bersyahadat dan berjuang bersama beliau. Dalam riwayat kisah yang lain, setiap pagi setelah sholat, apa yang beliau lakukan? Ada sebuta Yahudi. Yahudi juga tapi buta di pinggir jalan. Sering berteriak, hei yang lewat, jangan percaya Muhammad, orang gila, tukang sihir, membawa aliran sesat. Tapi Nabi Muhammad setelah beliau sholat berjamaah, selalu datang memberikan makanan. Makanan itu dilumat, makanan itu lembut disuapkan. Hei anak muda yang memberi aku makan, jangan percaya Muhammad. Muhammad membawa aliran sesat, tukang sihir. Muhammad bajingan. Nabi Muhammad tidak menjawab. Beliau terdiam, makanan beliau suapi. Enak, lezat makananmu. Kalau bahasa kita hari ini enak, tenan. Tapi pesanku anak muda, jangan percaya Muhammad. Rasul pulang. Besok disuapi makan lagi. Setiap hari-hari disuapi makan dan si buta Yahudi selalu berteriak, jangan percaya Muhammad, Muhammad gila, tukang sihir, Muhammad bajingan. Singkat cerita ayah bunda, Rasulullah wafat. Beliau meninggal dunia. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bersedih ketika datang ke rumah anaknya Aisyah, istri Rasulullah. Beliau bertanya, Abu Bakar, Aisyah anakku, putriku,
Aku ingin bertanya kepada engkau, apalagi amalan suamimu, sunnahnya yang belum aku lakukan. Dengan air mata, Aisyah mengatakan kepada ayahnya, Abu Bakar, Abah, ayah, apa yang dilakukan oleh suamiku telah engkau lakukan semuanya. Engkaulah yang sering diceritakannya kepadaku, sahabat karibnya. Besok datang lagi habis sholat karena beliau menggantikan jadi imam. Setelah sholat datang ke rumah Aisyah, Aisyah anakku, apalagi amalan suamimu yang belum pernah aku lakukan. Sudah semuanya ayah. Datang lagi. Besoknya hari ketiga datang lagi dan mengatakan kepada anaknya, Aisyah, tolong sampaikan kepada ayah, ayah ingin ikut sunnahnya anakku. Saat itu Aisyah dengan air mata, ayah, setiap pagi setelah sholat berjamaah subuh, suamiku, dia pergi ke simpang. Ada sebutan Yahudi disuapi makan oleh suamiku tercinta Muhammad SAW. Beliau pulang Abu Bakar, beliau minta kepada istrinya makanan. Beliau bawa datang kepada buta Yahudi. Sebelum sampai, buta Yahudi berteriak, hei yang lewat, jangan percaya Muhammad, gila tukang sihir bajingan menggigil badan Abu Bakar. Dan saat itu ketika dia menyuapi makanan ke mulut si buta Yahudi, hei anak muda, kau yang beri aku makan, jangan percaya Muhammad, gila tukang sihir penjahat. Ketika disuapi makan, sudah sampai di mulut si buta Yahudi, dimuntahkan, siapa engkau? Engkau bukan orang yang hari-hari memberikan aku makan. Makananmu gak lezat, makananmu gak nikmat seperti biasanya. Dengan air mata Abu Bakar mengatakan, wahai buta Yahudi, benar engkau. Yang memberikan engkau makan bukan aku. Tahukah engkau siapa yang memberikan engkau makan hari-hari? Itulah orang yang engkau caci, engkau hina, engkau katakan bajingan, tukang sihir, membawa aliran sesat. Tahukah engkau siapa dia? Terdiam buta Yahudi. Abu Bakar dengan air mata mengatakan, itulah Muhammad Rasulullah, Nabi kami. Engkau menghinanya, mencaci makinya. Tertunduk buta Yahudi. Ditariknya jubah Abu Bakar, mana Muhammad? Mana Muhammad? Dijawab oleh Abu Bakar, dia telah pergi meninggalkan kita untuk selamanya. Dia telah meninggal dunia. Dia telah wafat. Dengan air mata di hadapan Abu Bakar, si buta Yahudi mengatakan, ishad ya Abu Bakar. Saksikan Abu Bakar, aku menyesal menghinanya. Hari-hari dia menyuapi aku makan dengan lezat, dengan nikmat, tapi dia tidak pernah membalasnya. Selalu menyuapi aku makan. Hari ini aku bersumpah di hadapanmu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi Muhammad utusan Allah. Abu Bakar, ajak aku berjuang. Di mana kuburannya? Allahu Akbar. Ayah bunda jemaah sekalian, karena akhlak beliau, fisik beliau dihina, dicaci maki, beliau biasa saja. Itulah akhlak Rasulullah. Mari kita Ramadan ini perbaiki diri kita. Balas keburukan dengan kebaikan. Sil man qata'aka, kata Rasulullah, sambung tali silaturahim yang terputus, apalagi keluarga kita, adik kakak kita. Wa'ati man haramaka, beri orang yang pelit kepadamu. Wa'fu amman zalamaka, beri maaf orang yang menzolimimu, menyakitimu. Inilah ajaran Rasulullah SAW. Mari ayah bunda jemaah sekalian, balas keburukan dengan kebaikan dimanapun berada. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Kita tutup kajian kita dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.